Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. Сийлахь волчу АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам а, вайн нохчийн пачхьалкх Ичкери маьрша а яьлла, Делан некъ ца долуш, дуьненан, эхартан АллахӀ Делан къинхетамца Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Тахана вай 23 февраля хӀара дукха чӀогӀа ду вай къомана, 1944 год, 1944-гӀа шо ду иза, 1944-чу шарахь, 23-чу февралехь вай къомана, эца Российский импери, цо вайна сацалуш ю иза, вай къам, ша мел долу къам преступникаш ду, дукха чӀогӀа дуй, адамаш дац, хӀокху дуьнен чохь дуй, церан дахар хӀума дац аьлла, уьш хӀаллакбина дӀабаха беза аьлла, дукха чӀогӀа геноцид хӀоттийна, хӀокху дуьнен чохь дуй, цхьанна къоман тӀехь дуй теша аьлла, и ша мел долу къам преступникаш дина дуй, хӀокху дуьнен чохь дуй, цхьа а дош доцуш, цхьа а бакъо а йоцуш, цхьанна а агӀор хӀокху дуьнен юкъахь дуй, законца, бакъонца дуй, ала меттиг йоцуш, иштта дуй, хӀаллакдина дӀадаккха, уггар шийлачу хенахь дуй, эца товарный, даьхни лелош долу вагонаш тӀетоьхна дуй, хьаэцна хӀума йоцуш, бераш, зударий, баккхийнаш дуй, яа йоцуш, мала йоцуш, тӀейохьа йоцуш, когайохьа йоцуш, шаьш ма-барра эца герзашца дукха чӀогӀа къиза геноцид йина дуй, эца вагонаш тӀе а тоьхна, уьш Сибрехь, Казахстан, цу агӀор арадаьхна де ду иза дуй. Цара эца арабохуш, эца муьрехь, эца сарайш чу дуй, конюшнеш, сарайш, шайн ка даьлла-даьллачохь дуй, чу, циге дуй, бӀаьннашкахь, эзаршкахь дуй, баккхийнаш, зударий, бераш чу а дохуш дуй, уьш дага а деш, дийна долуш яц, и герзаш деш, дукха чӀогӀа дуй, Ӏазап, къизалла хӀокху дуьнен чохь инзаре дуй хӀоттийна вай къоман тӀехь дуй, зама ю иза дуй. Эца Хайбахехь дуй, 1000 сов бераш, зударий, бераш дуй, уьш эца конюшне, сарай чу а баьхкина, дийна болушехь багийна тӀе герзаш детташ, иштта хӀокху дуьнен чохь дуй къизалла вай къоман тӀехь латтийна, эца пропасть чу кхуьйсуш дуй, новкъаца бойуш дуй тӀе герзаш детташ, цхьанна а агӀор дуй, бакъо хӀума а доцуш, Ӏазап вай къоман тӀе, эца керста вай мостагӀа, Россия империно дуй, вайн тӀехь Ӏазап хӀоттийна зама ю иза дуй. И вай къам эца вагонаш тӀе а тоьхна, цига чу а боьхкина дуй. Дукха чӀогӀа шийлонца, мацаллца, цамгарца цхьана баттахь сов герга дуй. Эца тайгаш юкъ-юкъара делла вай къам дӀадалийта дуй. И сеца а еш, сутками эца вагонаш чуьра и баккхийнаш, зударий, бераш арадохий дуй. Эца тайгаш юккъе дукха чӀогӀа шийла моханца дуй, гӀорийна, эца ло юккъе ваха а кхуьссий, сутками латта а деш дуй. Цигахь дукха адам дӀадолабара вай дуй, баккхийчара дуьйцуш ду. И зударий, бераш дуй, дала ца далийта, гӀора ца дайта, и вай баккхийнаш, и вай вежарий дуй, го бой царна, бӀаьннашкахь, эзаршкахь, и мох чекх ца балийта гӀерташ, и чийлонца уьш гӀорийна дуй, уьш бала ца балийта гӀерташ, шаьш гӀора а бой, ла а лай дуй, уьш цигахь дӀа а болуш, уьш эца ло юккъе дӀа а оьцуш дуй, кхидӀа юха эца вагонаш тӀе а боьдуш, дӀа а боьлхуш, иштта ах сов къам эца некъаца дийна дӀадаьккхина вай мостагӀаша дуй. ТӀаккха, Дала мукъалахь, дицдийр дац нохчийн къомо, къонахаша, тӀаккха, иза цара вайн тӀехь латтийна, и массовый убийстваш, и геноцид, и тираниеш дуй, и военный преступленеш дуй. ХӀокху дуьнен чу дахар мел ду, сийлахь волчу АллахӀ Делан гӀонца, Дала мукъалахь, вай бекхам дӀакхайкхор бу. ХӀокху дуьнен юкъера законашца, бакъонашца, эца Россия импери, эца бӀаьннашкахь, шерашкахь вайн тӀехь цара латтийна йолу геноцид, вай эцунна жоп доьхур ду, церан и дала а дезар ду, иншаАллахӀ, Делан пурбанца. Эца вагонаш дуй цара ТӀетоьхна долу вайн нохчийн къам, и чийлонца, мацалца, яа йоцуш, мала йоцуш дуй, и бераш дуй, гатделла, хьаьжкӀа буьртигаш, суткана дуй, эца берийн баг буьллий дуй, уьш дала ца далийта гӀерташ дуй, эццул чӀогӀа къиза зама тӀекхеташ дуй, и бераш хьалхадан гӀерташ дуй, дукха чӀогӀа гатбелла вай дайшна, наношна, вай вежарий, йижарий дуй, зама ю иза дуй. ТӀаккха и бераш дуй, доьлхуш дуй, баккхийчара дийцира иза дуй, и бераш дуй, доьлхуш, и хьаьжкӀа буьртиг хуьлучу мукъале лийр дацара бохуш дуй, эцу хьоле а бевлла. Иштта дуй, эца баттахь со, эца мацалла шийла ла а леш дуй. Ах сов къам дийна цара, Ӏаба ца Ӏепаш дуй. Дог церан Ӏаьб ца долуш вай къоман тӀехь и къизалла шаьш муха дуй чекхъяьккхина, муха дуй дац, вайн тӀехь иза совдоккхур дара ца лууш, эццул чӀогӀа къизалла хӀоттийна цара дуй. И муха дицдийр ду? Вай ах сов къам ма ду, эца некъаца, эца лай юккъе дӀакъоьцуш дуй, цамгарца дуй, мацалла шийлонца, вай хӀинца ма дийццара, эца хьаьжкӀа буьртиг, эца бераш дуй, иза кхачам а боцуш дуй, эца буьртиг царна уьш дӀакхечо гӀерташ, эца шийлонах го бой дуй, уьш гӀора ца байта гӀерташ дуй. И дицдина тахана, хӀокху дуьнен чохь дуй ша нохчи ву боху кӀант, муха хир ву, муха хир ду цуьнан дог-ойла. Дала мукъалахь, иза вай дицдийр а ма дац. АллахӀ Дала тахана герга ма кхачийна и Россия импери вовшах яьлла. Цу тӀехь вай хьоьгуш къа а ма ду, Дала мукъалахь, дуьнен чу ца доькъуш мел ду, и бекхам царна дӀа а кхачийна, иза военный Гаагский трибунал чохь дуй, и царна йогӀуш йолу кхел дӀа а кхачош, хӀокху дуьнен юкъера законашца царна йогӀуш йолу кхел дӀа а кхачош, и де тӀе а кхочур ма ду, и герга а ма ду, АллахӀ Дела вайн орцах а ма ваьлла, АллахӀ Дела вайн цу тӀехь аьтто бийр ма бу, Дала мукъалахь. Тахана вай дицдан мегар дац шайх Мансур дуй. Дукха чӀогӀа ойла а декъа долуш дуй, имам Кавказа дуй, доьналц къонахалц, АллахӀ Дела цхьаъ веш дуй, элча бакъ веш, бусулба дин айбина, нохчийн маршо, Кавказан маршо айбина, декъала хилла. Иштта цуьнан уллехь беш дуй, зама ю иза дуй. И цхьана заманца хӀара 400 шо ду вайн тӀехь и къизалла эца Россия империна латтош йолу, хӀора эхь баьшерш мел долу а дуй. И вай къам хьалхадаккха шайн синош дӀа а луш дуй, церан подданство, эца гӀазкхи дуй, принять дина, лайш ду ца ала гӀерташ дуй. АллахӀ Дела цхьаъ веш, Дела элча бакъ веш, и Делан мостагӀашна хьалха вахтаьӀина декъаза ца болуш, дуьнен эгӀар, дуьнен вайн дуй, мерш некъ битина, декъала хуьлуш. ДӀабевлла шайх Мансур цуьнан уллехь. Иштта вай устаз Кунта-Хьаьжа, сийлахь волчу АллахӀ Дала декъала войла иза дуй. Кхин шайн дан хӀума ца хилча, дукха чӀогӀа хьекъалца, Ӏилманца, дукха веза ойла а волуш дуй. Дала вайн уггар хаза къиза зама вайн тӀекхеччу хенахь иза вала а вер дуй. Вайн, вай къам дуй, нийса некъ даьккхина, зуькарца, бусулба динца, Делан некъаца барт болуш, муьлш дӀахӀиттина, ойланаш кхиъна дуй. Эца заманца дуй. Иза дукха чӀогӀа дуй, иза дӀа а вигина, лаца а лаьцна, шелонца, мацалца, пыткаш, хӀокху дуьнен тӀе мел долу шайн къизалла латтош дуй. Иштта иза Россия подданство, шаьш бохучун, эца керст, шайн Ӏалашо тӀеяккхийта дуй, иза требовать деш, иза тӀе а ца лоцуш, АллахӀ Дела цхьаъ веш, Делан элча бакъ веш, шен маршо, шен къоман сий-ларам беш, декъала хила шалийча бу уьш дуй. Сийлахь волчу АллахӀ Дала декъала бойла. Вай ойла еш дуй, вай устазо кхиийна болу Дала декъала бойла уьш дуй. 1911, 12, 13 годашкахь дуй. Уьш арабеха, ша беш дуй, почти дӀа а бигина Сибрехь дуй. Цигахь эца шелонца, мацалца, царна и условиш хӀоттийна дуй. И шайн гӀазкхийн импери къобалйийта, и керстаг къобал, и бусулбал вай махкахь дӀадаккха гӀерташ, гӀелдайта гӀерташ, и шайн подданство принять дича, и ша мел долу хӀума царна обещать деш, эца тӀе ца болуш дуй, эца кхаа-диъ шар чохь, эца 1901 по 14, 1904 шарахь, ша верг декъала хилла, ша хилча хилла, мацалла шелон Ӏазап дуй. Иза бакъдерг ма ду иза дуй, иза лечкъаш дендеш ду, иза тахана вай къоман истори дуй, дӀаяккха гӀерташ вай къоман тӀехь, эца боьхачу Делан мостагӀаш дуй, латтийна долу къизалла Ӏазап, КхидӀа а шайн ницкъ ду аьлла латтон долуш дуй, вайна тӀехь дуй, иза къайлах дерш тахана царна бохка а белла, моттарнаш лелош, Делах кийрара дӀа а делла, Делах эхь-бехк дӀа а делла, иза гӀазкхи боьхачу Путин, цуьнан пехотинцаш ю бохуш дуй. Иза Делан мостагӀчун гора а бахана дуй. Тахана хӀокху дуьнен чохь дуй, муха дуй, садоьӀу, муха дуй тахана и диъ бӀешар чохь иза вайна тӀехь латтийна долу дуй. Муха тахана шайн хӀусамаш чу а бахана, ваха хууш, церан медалш, церан жаӀарш, церан и двуглавый орёл массанхьа дӀа а тоьхна, церан байракхаш дӀа а тоьхна, церан гимнаш лекха а лоькхуьйтуш, и церан эца боьхачу хьакъ Путине дуй, портреташ дӀа а етташ дуй. Вай Дела оьгӀазло едира шуна дуй, аша тахана хьийзош долу къам, аша тахана эца гӀазкхаша вайна тӀехь динарг, ца динарг дуй, хӀоттийна концлагерь йина дуй, заложниках и къам хӀоттийна, и истори вай дуй, списать йича, и истори дӀайоккхуьйтуш дуй, и гӀазкхи цӀена бан гӀерташ, и гӀазкхи хаза бан гӀерташ, и гӀазкхи цара дуй, дацар дуй, луъург дан гӀерташ, аша дойуш долу сий, аша тахана юьхьаш хӀотто гӀерташ долу хӀума, иза АллахӀ Дела, Дала мукъалахь, шуна бекхам хир бу, цу тӀехь иза хьан шеко яц дуй. Цундела аша и хӀиттош йолу и 10 тонна жаӀарш дуй, АллахӀ Дала текхуьйтийла шуьга дуй. АллахӀ Дала и шуна кочара ма йолийла дуй. Аша и тахана иза гӀазкхи, и вай къам чистина, и вай къам дуй, дац дуй, массовый убийствош, пытканаш дуй. ХӀокху дуьнен чохь хӀокху шина тӀам юкъахь 350 тысяч къам дийна цара, бераш, зударий дуй, баккхийнаш дуй. Цара массовый некъаца дуй, хӀусамашкахь, ярташкахь дуй, гинарш дуй, суна сайн бӀаьргаш дуй, дукхахболчарна бӀаьргашна хьалха лаьттина ду вайна и хӀумаш, и сурташ дуй, цара чистина, вахьадиллина, дайина и бераш, зударий, баккхийнаш. Ах миллион къам дуй вай тахана инвалидаш дина, межашех куьйгаш, когаш, кӀелдисина дуй, дӀадуьйлуш дуй тахана, вахьадиллина цара дуй. Кхин хӀун преступление, кхин хӀун ган деза хӀокху дуьнен чохь иза мостагӀчо, кхин хӀун гайта деза? Уьш вежарий бу бохуш, царна мила а лилхина, мила ехо гӀерта дуй, хьенан сий дайа гӀерта дуй, хӀун дита гӀерта бух? ХӀокху дуьнен чу аша юьтучуьра гӀишлой, кхин еггий де уьш. И лаьтта дега ма дина, дӀайолуш хӀумаш ю. Эца тӀе хӀума ма туьйхина гӀазкхаша, ю шайн кеманаш хьала дӀайолуш хӀумаш ю. Я кхидолу хӀума Дала цхьана агӀор дацара, хӀокху дуьнен гойтуш ма ду уьш дуй. И Ӏесалла аша тахана хӀиттош йолу, и Делах кхерар дӀа а делла аша лелош долу хӀума, тахана эца дуьненан хӀуманах тасаделла. И дуьненан хӀума Къуръан чохь билгалдаьккхина ма дуй, цо хьалхадоккхуш хӀума ма дац дуй. Тахана вай баккъал Делан некъаца халонца дуй. АллахӀ Дела цхьаъ веш, Делерчу бакъ веш, хӀокху дуьнен чу беш болу некъ дуй. Эца мостагӀчун хьалха ваха ца деш дуй. Эца мостагӀчун хьалха къурд ца уллуш дуй. Эца мостагӀчун гора ца доьлхуш дуй. Вай чекхбоккхуш болу некъ бу. Дала мукъалахь вай чекхбоккхур бу. Дала мукъалахь царна тӀе а тевжина. Тахана и вай къам дуй, Ӏаба ца Ӏийкаш, царел чӀогӀа дуй, вай къоман тӀехьара аса хӀоттийна болу, и хьалхабевлла цхьацца болу нахана, и бекхам ду чӀогӀа вай, АллахӀ Делан пурбанца кхача а бийр бу. Эца боьха копар керст дуй, хилла эца керстан уллехь дуй. Цаьрца эца Гаагский военный трибунал дуй. ДӀахӀуттучуьнга дӀахӀуттуш, ца ларош ерг, къомо шен доьхуш долу дуй. Бекхам иза хир а бу, дуьненахь а, эхартахь а АллахӀ Делан оьгӀазлонца уьш декъазбар дӀа а бер бу Дала мукъалахь дуй. Цундела вай къоме баса, шега дӀа а ма ду, са ма гатде, вай Дала мукъалахь, де а буьйса а дуй. ХӀокху дуьнен чу садоьӀуш мел ду, иза мостагӀчун дуьхьал веш массо а агӀо ерзина къамелаш дохкуш ду, иза мостагӀчун, иза Россин дукха нийсна яц шуна дуй. ХӀинца АллахӀ Дела орцах а ваьлла, хӀаллакьхилла, хӀара дуьне а дуьхьал даьлла, иза дӀаерийла шу шуна кест. И дӀаяларца вай къам маьрша дер ду, Кавказ, хӀара дуьне а маьрша хир ду, Дала мукъалахь, ваьш барт болуш, нохчий долуш, хӀокху дуьненна дика масал, Дала мукъалахь, нохчийн къам дӀа а хӀуттур ду. Иштта вай нохчийн къам санна, гӀалгӀайн къам арадаьккхина цара дуй. Иштта вай Северный Кавказера важа долу къаьмнаш арадаьккхина цара. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цига дӀа мел бевлла вай хӀокху некъаца дуй, декъала мел хилла болу нохчий, гӀалгӀай, Северный Кавказера дуй. Иштта вай вежарий, важа долу къаьмнаш Дала декъала болуш, Дала ялсаманех баккхийбеш, ялсаман бахар бойла. Царах тӀе хӀума долу вай. Дала мукъалахь, вай доӀанца, сагӀанца дуй, зикарца дуй, Деле кхайкхамца дуй, Дала мукъалахь дуй, вай диц ца деш, хӀокху дуьнен чу дахар мел ду, АллахӀ Делан къинхетамца, Дала мукъалахь. ХӀокху дуьненан ваьш бакъо дуй, иза дӀа а хӀоттош, хӀокху дуьненахь дуй, нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонца дуй, дӀа а хӀоттийна, хӀокху дуьненан дика масал долуш, АллахӀ Дала барт болуш, вай хӀокхара бохийна болу барт, иза чӀагӀбина вай къоман гергарлонашца, хӀокху дуьненан дика масал долуш, дуьнен а, эхарт а чекхдовла Дала аьтто бойла. Кхин йоккха заман чохь хӀара къизаллаш, хӀара кхечу къоме дуй тахана, иза Россия, кхин вай Ӏаса тӀекхаьчча, сийлахь волчу АллахӀ Дала ца кхочуьйтуш, кхин дӀайоккхучу заманахь хӀокху дуьненан дика масалца бусалба долуш, Делан некъаца а долуш, нохчий долуш, дуьнен а, эхарт а АллахӀ Дала шен къинхетам Дала делла вай нохчийн къам. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. И ша мел болу хастам сийлахь волчу АллахӀ Далла цхьаьна бу. الحمد لله رب العالمين. Сийлахь волчу АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. الله أكبر.